Уӕ изӕр хорз, наргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Цы сын бантыст саразын ӕмӕ сӕ дарддӕры фӕндтӕ? Ленингоры районы администрацийы хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн. Ӕмбырды ма раразмӕгонд ӕрцыд къорд актуалон фарсты. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ ӕрмӕг. Ленингоры районы цӕрджыты цардуаг фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн ивгъуыд аз коммуналон службӕтӕ куыстой фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидты арӕзтӕдтыл, хъӕутӕм нуазыны дон бауадзыныл ӕмӕ сӕ электроэнергийӕ сифтонг кӕныныл. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакодтой Цъир, Бол, Ахмадз ӕмӕ Тыджыты хъӕуы донӕмбырдгӕнӕнтӕ. Уый фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр нуазыны доны дебет. Расчищены от грязи отстойные резервуары питьевой воды в результате наводнения, которые были заполнены грязью. Текущий ремонт благоустройства родниковых источников в селе Морбедата и в селе Эрет исполнены на 100%. В общей сложности где-то на 40% выполнены работы по ремонту школ. К сожалению, больше мы не смогли. Финансирование у нас было в августе. Благоустройство территории Дома детского творчества тоже исполнено на 100%. Ленингоры районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады управленийы раз ӕвӕрд цы хӕстӕ уыд, уыдон ӕппӕт гуырахстӕй сӕххӕст кӕнын нӕ бантыст, сӕрмагонд техникӕ сын кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ. Хъӕуы хӕдзарад ӕппӕт хъомысӕй сӕндидзын кӕныны нысанӕн ныронг районы зӕрӕстон цы зӕххытӕ уыдысты, уыдон ӕрцӕудзысты хуымгонд ӕмӕ куыстгонд. В растениеводстве можно расширить диапазон, но у нас тоже, так же как и в ЖКХ, есть нехватки техники. Все мы знаем, что земли обрабатываем только в Цинагарском зоне. Там нас обслуживает техника агросервиса. Если будут еще обслуживать два комбайна, три прессоподборщика, четыре трактора, тогда в Цинагарском зоне можно еще пашню увеличить до 1400 гектаров. Надо все-таки, наверное, обратиться и к министру сельского хозяйства, правительству, уже нам определиться, какие земли мы будем корчевать, какие участки, в каких направлениях. Может быть, они нам помогут. Цъинагары зылды Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Быценты Вадим ӕрдзырдта ивгъуыд аз сын бакусын цы бантыст, уыдӕттыл ӕмӕ бахатыд, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй аиварс кӕнын хъӕуы Цъинагары астӕуккаг скъолайы ног спортивон залы цы хъӕндзинӕдтӕ уагъд ӕрцыд йӕ аразыны рӕстӕджы, уыдон ӕмӕ саразын хъӕуы Цъинагары трагедийы амӕттӕгты номыл мемориалон комплекс. Ӕз уже ныхас кодтон специалисттимӕ, наведение ярости. Я вам это обещаю, что ацы аз ӕвысе хъайтар адӕмӕн ӕвысе бынат раскӕсӕджыни. Надеемся, что спортзал, родник в село Цинагар, Урчусан и докончим, наверное, который мы не успели завершить, это Урчусанский родник. В первую очередь. Ленингоры районы администрацийы культурӕйы хайады къухдариуӕгадӕй районы уагъд ӕрцыдысты мысӕн ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Фӕсивӕды курдиат рабӕрӕг ӕмӕ раразмӕ кӕныны нысанӕн культурӕйы хайад районы бакодта ног сфӕлдыстадон къордтӕ. С ноября у нас появился вокальная группа и драм-кружок вы сейчас открыли, но в данный момент ждем, какой будет результат. Плюс специалистов мы как бы туда подтянули, и там тоже открыли драм-кружок. В течение, наверное, 2 месяцев они покажут результат. Это в В Орчусане я скажу, что там вообще ничего не было. Как бы просто в данный момент я ищу хореографа, хочу туда направить хореографа, чтобы уже как бы культура целого второй раз мала. Спорты къабазы фӕдыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацӕугӕ аз районы уагъд ӕрцыд дӕсӕй фылдӕр спортивон мадзалы стъолы теннисӕй, волейбол, футбол ӕмӕ ӕндӕртӕй. Ӕрвылаз дӕр спортивон мадзӕлттӕ уагъд фӕцӕуынц алы нысаниуӕгджын бонты дӕр. В отделе в ДЮСШ функционирует 12 секций. Шесть видов спорта – это бокс, дзюдо, настольный теннис, вольная борьба, волейбол, футбол, еще и детский футбол. В поселок Ленингор мы просим тренажерный зал для молодежи. С 2019 года, два, каждый год мы просим. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион администрацийы кусджыты архайды хатдзӕгтӕй баззад райгондӕй. Были трудности в этом году. Там и паводковые последствия, там и нехватка кадров, нехватка финансирования. Но тем не менее, те планы, которые я видел в августе, они в принципе выполнены почти на 90%. Спасибо вам всем, всем вашим сотрудникам. Ӕввахс рӕстӕджы районы администраци ӕрывналдзы сӕ 2 миллион ӕртыккӕгӕм азы нывӕзты ххӕст кӕнынмӕ. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы Федералон ӕмбырды сӕрдар Вячеслав Володинӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ йӕ архайды размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Президент ма банысан кодта Вячеслав Володины архайды руаджы нӕ республикӕйы парламент ӕмӕ Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы ӕхсӕн ахастытӕ кӕй уыдзысты ӕнтыстджын нӕ дыууӕ бӕстӕты хӕрзиуӕгӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Йӕ архайды фӕстиуӕгӕн стыр хайбавӕрд бахаста ирон лексикографимӕ. Зонӕдты сгуыхт архайӕг у фӕндзайӕ фылдӕр зонадон куысты ӕмӕ цалдӕр монографийы автор. Ныры онг дӕр профессор ӕнтыстджынӕй кӕны ахуыргӕнӕджы ӕмӕ зонадон куыст. Кокойты Таймуразӕн мах дӕр зӕгъӕм, дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ науӕдхӕссӕг Гобозты Агуындӕимӕ. Кокойты Таймуразӕн тестыты фӕдыл бирӕ дзурӕн ис. Уый у Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты профессор, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат, Хуссар Ирыстоны зонӕдты сгуыхт архайӕг ӕмӕ фӕндзайӕ фылдӕр зонадон куысты ӕмӕ цалдӕр монографийы автор дӕр, афтӕ ма ахуыргӕнӕн методикон пособийы автор дӕр. Иу ныхасӕй зӕгъӕн ис, ахуыргонды зонадон цымыдистӕ алыварсон кӕй сты. Кӕд скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ фидӕны профессор бӕллыд Ирыстоныл фильмтӕ сисынмӕ, цымыдис кодта сфӕлдыстадмӕ, активонӕй ахуыр кодта литературӕ, музыкӕ, нывкӕнынад, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ цард рауад ӕндӕрхуызон. Кокойты Таймураз ахуыр кӕнынмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны педагогон институтмӕ, биологи ӕмӕ химийы факультетмӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ цард комкоммӕ баст у ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонимӕ. Ам схызт профессионалон къӕпхӕнтыл ахуыргӕнӕгӕй суанг ректоры онг дӕр. Кокойты Таймураз паддзахадон университеты ректорӕй куыста 2001 ӕмӕ 2013 азтӕм. Ацы азты Хуссар Ирыстоны ныхмӕ цалдӕр хатты расидтӕуыд хӕстон агресси. Был сожжен наш университет, здание главного корпуса. И, соответственно, положение было очень сложное. В то время фактически хотели наших студентов распределить по разным вузам Российской Федерации, ну и прежде всего, конечно, североосетинские вузы. Но я настоял на том, я боялся, что многие из них не вернутся, да и преподаватели оставались без работы. В общем, как-то так, и на сегодняшний день, собственно, у нас все в порядке. Ныронг дӕр профессор ӕнтыстджынӕй кӕны ахуыргӕнӕджы ӕмӕ зонадон куыстытӕ. 2016 азы раразмӕ кодта йе стыр куыст ӕрдззонӕн ӕмӕ медицинӕйы фӕдыл уырыссаг-ирон энциклопедион дзырдуат. Зачем мы должны как бы заимствовать слова, тогда как наш язык очень богат? Эти неологизмы, я думаю, ну, если хоть какую-то часть, пусть даже минимальную, будут использовать, я буду, конечно, бесконечно рад. Ацы чингуыты фыццаг хатт ирон ӕвзагыл мыхуыргонд ӕрцыдысты зайӕгойтӕ ӕмӕ цӕрӕгойты микроорганизмты классификацитӕ. Куыддӕр чиныг мыхуыры рацыд, афтӕ та Кокойты Таймураз кусын райдыдта ног дзырдуатыл. Чиныг мыхуыры рацыд хӕрзӕрӕджы ӕмӕ дзы ис фылдӕр ныхӕстӕ ӕмӕ зонадон дзырдтӕ, фӕлӕ ныр та рауӕрӕхдӕргонд хуызы. Фӕзынд дзы дзырдуатон статьятӕ дӕр. Я не могу сказать, что все, допустим, слова как бы широко освещены, но в той или иной степени где-то 97% вот из того, что есть в книге, они имеют свои определения. Люди очень одобрили, очень, даже некоторые сказали, что с сегодняшнего дня они больше не будут употреблять вот старые так называемые заимствованные слова, а будут именно пользоваться вот этими моими терминами. Йӕ зонадон куыстыты фӕстиуӕгӕн Кокойты Таймураз стыр хайбавӕрд бахаста ирон лексикографимӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ профессорӕн цы куыстытӕ бантыст, уыдон нырма кӕй ничи бакодта. Иууылдӕр сты йӕхи уӕрӕх зонындзинӕдтӕ ӕмӕ дзы сӕрыстыр сты йӕ студенттӕ дӕр. Бирӕ дын бантысӕд ноджыдӕр Ирыстоны ӕрдззонынады арвы тыгъадмӕ бӕрзонд чи стылд, уыцы рухскалгӕ стъалы. Кокойты Таймураз. Гобозты Агуындӕ, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Телеуынынады куысты сусӕгдзинӕдтӕ уыдон базонынмӕ цымыдис кодтой нӕ горӕты дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ сыхы сӕ бӕллиц. Рӕзгӕ фӕлтӕр фӕуазӕг нӕ телеуынынадмӕ ӕмӕ бынаты базонгӕ сты журналисты архайдимӕ. Цхинвалы дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ӕстӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнӕгимӕ фӕуазӕг сты паддзахадон телерадиокомпани Иры бӕстыхаймӕ. Уыдон цымыдис кодтой телеуынады куысты сусӕгдзинӕдтӕм. Сывӕллӕттӕ федтой комкоммӕ эфиртӕ, цы телестудитӕй уагъд фӕцӕуынц, цал адӕймаджы фӕкусы иу эфир ауадзыныл, цӕмӕй телекӕсджытӕ цӕттӕ продукци феной, стӕй иу кӕнӕ иннӕ ӕрмӕг цалынмӕ сцӕттӕ вӕййы, уӕдмӕ йыл цас фыдӕбон цӕуы, ӕппӕт уыдӕттӕ. Ахуырдзаутӕ стыр цымыдисимӕ зылдысты кусӕн хатӕнтыл. Уыдон экскурси уадзӕгӕн хъуыстой йӕ алы дзырдмӕ дӕр, цы сын амыдта, ӕппӕт уыдӕттӕм. Сывӕллӕттӕ банысан кодтой, сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд, ахӕм экскурси. Федтам бирӕ хорздзинӕдтӕ, федтам дзугтӕ кӕсӕ исынц, кӕм сӕ монтаж кӕнынц. Абон нӕ ӕрбакодтон а дзӕбӕх ахуыргӕнӕг Илитан Истеревна, федтам, куыд монтаж кӕнынц, куыд архайынц звуктӕмӕ ӕмӕ бирӕ чидӕртӕ. Радиотӕ иттӕг аразынц, уыдон дӕр федтам, тынг фӕцыди нӕ зӕрдӕмӕ. Чи зоны, ӕмӕ сомбон скъоладзаутӕй исчи равзара журналистты дӕсныйад, ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ ахӕм экскурситӕ уадзын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, афтӕ нымайы сӕ ахуыргӕнӕг Гӕджиты Илита. Экскурси уагъд ӕрцыд зонады бонмӕ. Мы решили посетить телевидение и показать в действительности работу телевидения. Может, в будущем даже дети выберут эту профессию. Ахуыргӕнинӕгтӕ федтой канд телеуынады нӕ, фӕлӕ ма радиойы куыст дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы куыст дӕр ӕнцон нӕу, фӕлӕ дӕ дӕсныйад куы уарзай, уӕд дӕ фӕллад хатгӕ дӕр нӕ кӕныс. Оттаты Алена, Кокойты Александр, Рцойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фӕндзӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй фондз, ӕхсӕвы иу градус уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы дыууӕ градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы фондз градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ, ӕхсӕвы дыууӕ градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз, ӕхсӕвы иу градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕрттӕ фӕдымал народон фембӕлдмӕ.